Tere! Mina olen Mihhail. Minu igapäevatöö on juhtimine ja inimestega suhtlemine. Ma käin palju koosolekutel, kirjutan rohkelt kirju. Kuna puutun kokku ametliku keelekasutusega, näen sageli liiga keerulisi, pikki ja lohisevaid lauseid ja sõnu. Näiteks dysfunktsioneerima. Päris õudne, eks? Mida see siis ikkagi tähendab? Funktsioneerima tähendab eesti keeles toimima. Liide düs selle ees tähendab aga, et antud tegevus ei õnnestu, toimib halvasti. Aga miks siis mitte ka niimoodi öelda? Eesti keel on ilusam, kui ütleme selgelt, mida mõtleme ja kasutame erinevaid väljendeid. Dysfunktsioneerima asemel saab öelda lihtsalt halvasti toimima. Mulle eesti keel meeldib. Ja mul on ettepanek, kuidas saaksime koos teha ühe õnnestunud sammu. 14. mail toimub Kosmose kinos Tallinna päeva etteütlus. Tule sinängi, paneme ennast proovida.